Онтон бу Таатта улууһугар Иннокентий Хатылаев аатын сүгэр Баайаҕа оскуолатыгар Айар Куо диэн муода студията эбии дьарык быһыытынан үлэлээбитэ ахсыс сыла. Бу манна сылдьар кыргыттар ииһинэн дьарыктаналлар. Тугу иистэнэллэрин салгыы кэлэр сюжетка болҕойуҥ. Айар Куо студияҕа сүрүннээн улахан кылаас кыргыттара сылдьаллар. Бу кэтэр таҥастарын барытын бэйэлэрэ эскиистээн тикпиттэр. Алевтина Васильевна салайыытынан норуоттар иккардыларынааҕы республикатааҕы конкурстарга, фестивалларга ситиһиилээхтик кытталлар. Бу айар мода студияҕа холобура бу оҕо манна бастатан туран киһи быһыытынан хаачыстыбата манна сайдар онтон буоллаҕына оттон кинилэр бу именно бу Мандар Борис Федорович Неустроев Мандар Уус баайаҕа түөлбэтигэр түөлбэлээн олорор буоланнар кинилэр духовнай өттүнэн эмиэ бары өттүнэн сайдыылаах оҕолор буолаллар буоллаҕа дии. Уонна оттон манна кинилэр араас сатабылларга үөрэнэллэр, биллэн турар. Элбэх оттон иистэнэллэр, оһуордары, орнаменнары суолталарын билэллэр. Туохха бартыгар оттон үөрэнэллэр буоллаа дии. Үчүгэй көстүүлээх таҥаһы тигэргэ биллэн туран үчүгэй материал наада буолар. Манна кинилэргэ төрөппүттэрэ төһүү күүс буолаллар. Маны таһынан кыргыттар эргэ таҥаска иккис тыыны эмиэ биэрэллэр. Мин Айарко студияҕа 2015 сыллаахтан сылдьабын. Биһиги манна түүлээҕинэн, оҕуруонан, кожанан тигэргэ үөрэнэбит. Инникитин ыал ийэлэрэ буолар дьоҥҥо биһиэхэ олус наадалаах буолуо диэн эрэнэбин. Бу курдук кыргыттар кэрэни кэрэхсээн, үйэлээҕи утумнаан, айар-тутар баҕаларын олоххо киллэрэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров «Саҥа күн», Таатта.